Artroosisessiooniga oleme jõudnud nüüd nii kaugele, et algab väikene plokikene taastusravist. Ja esmast siis räägiksin mina endoproteesimiste taastusravist. Patsient on siis jõudnud oma haigusega sellisesse järku, kus konservatiivsed artroosiravimeetodid ei ole enam andnud piisavalt valuvaigistavat toimet ja on otsustatud teha endoproteesimine. Ja kui endoprotees on patsiendil olemas, siis me peame mõtlema, kuidas ta kõige efektiivsemalt oma värsket uut liigest kasutada saab. Eestis tehakse endoproteesimisi umbes 3000 endoproteesimist aastast, kus juures natukene alla 3000 proteesimise eest maksab Eesti haigekassa ja siis ülejäänud osa on ilmselt siis patsiendid ise tasuvad. Ja kulutatakse aastas eelmisel aastal näiteks 13 miljonit, mis on tõesti päris suur raha ja see raha peab ennast kuidagi ära teenima ja see tähendab inimese seisukohast ka seda, et liiges peab olema hästi toimiv, funktsioneeriv, sellest peab tema elukvaliteet paranema. Ja siin tulebki appi taastusravi. Praktiliselt kõik endoproteesitud patsiendid vajavad taastusravi. Ja esimene moment ongi väga soodne. Kõik patsiendid, kes on ortopeedi osakonnas, nad alustavad esmase taastusravi, esmase füsioteraapiaga. Nii et praktiliselt 100%-liselt patsiendid on varustatud, tagatud siis taastusraviga. Aga mis saab edasi, kas patsient jõuab ambulatoorsele taastusravile, kas ta on vaja statsionaarset taastusravi, kui paljud nendest patsientidest, kes on värske endoproteesiga, jõuavad nendesse taastusraviliikidesse, ei ole minule kahjuks teada. Ja põhjus on väga lihtne, et endoproteesimist ei saa kodeerida esmase diagnoosina, põhidiagnoosina, Z-diagnoosina. Ja välja otsida M16, M17 ja nii edasi artroosikoodide alt, kes on saanud värske proteesi ja peale seda saanud taastusravi, on väga suur käsitöö ja praegu hetkel keegi ei ole seda ka tööd ära teinud. Nii, ja milline on siis patsiendi füsiaatriline käsitlus taastusravis? Lähtume siis Eesti taastusarstide seltsi poolt koostatud endoproteesimise taastusravi juhisest. Endoproteesimise taastusravi juhis kajastab ainult põlve ja puusa ja kogu see tänane minu ettekanne ka keskendub ainult puusa ja põlve endoproteesimise järgsele taastusravile. Kõigepealt siis loomulikult operatsiooni järgselt on valu, sellega tuleb tegeleda kohe, on nii medikamentoosset kui ka füüsikalise ravimeetodit. Turseravi, hästi oluline. Kui on operatsiooni järgselt jalg suures turses, siis see kindla peale pikendab tema taastumise perioodi. Esiteks turse suurendab valu, teiseks turses jalga on väga raske liigutada ja liigese liikuvus paraneb tunduvalt pikema aja jooksul. Seetõttu esimene kiire ülesanne, valu maha, turse maha. Järgnevalt siis jätkame muidugi tromboosiprofilaktikat, sellest ma täna siin kohal pikalt juttu ei tee, aga rohkemalt hakkama rääkima siis biomehaanika taastamisest, sest see on see, mis tegelikkuses loeb. Kuidas patsient kõndima saab, kuidas tema liiges liikuma saab, see on kõik, sõltub sellest, kui hea lihasjõu me suudame taastada, kui hea liigese liikuvuse suudame taastada. Ja need on eeldused selle jaoks, et patsient hakkaks korralikult kõndima, ilma lonkamata ja et ta saaks oma igapäevaseid toimetusi rahumeeli teha, saaks oma hobidega tegeleda ja elu nautida. Nii, ja siis muidugi üks väikene osa on ka ettevaatusabinõud, mis on eriti olulised puusa endoproteesimise järgselt. Ja taastusraviliigid, kuhu siis patsient võiks sattuda oma operatsiooni järgses perioodis, on statsionaarne,
taastusravi. Ja kui me nüüd mõtleme konkreetselt endoproteesitud patsienti, siis me saame rakendada statsionaarset taastusravi vahetult peale operatsiooni ja kasutada siis nõnda nimetatud funktsioone taastava taastusravi voodipäeva. Ja seda saab siis patsiendile rakendada esimese 6 kuu jooksul peale operatsiooni. 14 päeva ilma oma osaluseta. Kui need 6 kuud on möödas operatsioonist, patsiendil aga jätkuvalt on probleemid, et funktsionaalne tulem ei ole piisavalt hea, siis saab talle pakkuda statsionaarset taastusravi, aga seekord funktsioone toetava taastusravi voodipäeval. See on 10-päevane taastusravi kuur, kus on siis patsiendil oma osalus 20%, ehk siis rahaliselt väljendutuna natuke üle 130 euro 10 päeva eest. Ja on loomulikult võimalikult ambulatoorne taastusravi ja uue asjana, mida siis alates eelmisest aastast saab rakendada ka kodust taastusravi. On olemas teenused, mille eest maksab haigekassa, on kodune füsioteraapia ja kodune tegevusteraapia. Kodune füsioteraapia, need mõlemad teenused tegelikult on mõeldud nendele inimestele, kes vajaksid küll taastusravi, aga nende kõnnifunktsioon on nii kehva, et selline ambulatoorne liikumine ei ole võimalik. Aga samas koduses keskkonnas tuleks ta muidu toime, siis nendele patsientidele on kõige mõistlikum pakkuda kodust taastusravi. Kurvastuseks on see viga, et kodust taastusravi saavad pakkuda ainult need tervishoiuasutused, kellel on haigekassaga leping. Aga need tervishoiuasutused, kellel on haigekassaga leping, nende füsioterapeudid ja tegevusterapeudid väga palju oma majast väljapoole ei liigu. Et seda tööd oleks äärmiselt keeruline korraldada ja jäävad üle siis need terapeudid, kes on iseseisvalt töötavad, aga nendel ei ole haigekassa lepingud. Nii et nokk kinni saba lahti, natukene selle teemaga tuleb veel meil tegeleda. Aga siiski esimesed juhtumid on olemas, nii et innustan ikkagi seda teenust ka kasutama. Nii, aga siis enne kui patsient üldse, kui on juba otsustatud, et ta peab minema oma puusa või põlveliigese endoproteesimisele, siis juba enne lõikust soovitatakse kasutada preoperatiivset taastusravi, ehk siis prehabilitatsiooni. Ja seda siis pakutakse tavaliselt, ütleme, 1 kuni 3 kuud enne planeeritud operatsiooni. Patsient osaleb füsioteraapias, puusaproteesi puhul ka tegevusteraapias. Ta juba valmistab ennast ette selle jaoks, et vaadata oma kodu, teha mingid kodukohundused, võib-olla muretseda ka kargud, õpib juba ka karkudega kõndimist, kui ta seda juba ei oska veel. Räägitakse siis, millised on ohutusreeglid. Ja põhimõtteliselt füsioteraapia on suunitletud sellele, et tõsta lihasjõudlust ja ka üldiskoormustaluvust. Ja uuringud on ka näidanud, et see tegevus on kuluefektiivne sellest aspektist, et patsient on tõepoolest lõikuseks paremini emotsionaalselt valmis, tal on parem koormustaluvus ja valu on paremini kontrollitud enne operatsiooni. Kuid ei tohi ära unustada seda, et esialgne mõte, kui seda prehabilitatsiooni hakati rakendama, oli see lootus, et see vähendab haigla ravi pikkust, vähendab kulutusi, et patsient saab kiiremini jalule, aga need lootused tegelikult ei ole täitunud. Uuringud on näidanud, et see prehabilitatsioon mitte mingil määral ei mõjuta postoperatiivset ravikuuri pikkust, ei mõjuta valu, ei mõjuta turset, kõnnifunktsiooni taastumise kiirust, nii et tegelikkus on see, et operatsiooni käigus saadav pehmete kudede ja ka luutrauma on piisavalt suur, et see positiivne võit, mis saadi preoperatiivse füsioteraapiaga, on tegelikult kadunud.
et selles mõttes me sealt hakkame nullist uuesti peale taastusraviga. Nii et, et prehabilitatsioon on vajalik teatud patsientidele, kes on nõrgema füüsisega, kes on ärevamad, aga see ei ole kõikidele oluline. Nii, valuravi, äärmiselt oluline osa taastusravist. Valu püsimine pidurdab taastumist. Adekvaatne valuravi on tegelikult varajase mobiliseerimise alus. Kui patsient valutab, ta ei võta karku ja ei tõuse jalule, ta ei hakka treenima, aga see on tegelikkuses oluline selle jaoks, et, et patsient kiiremini naaseks tavaellu tagasi. Ja tõhus valuravi aitab vältida ka põlvekontraktuuri teket. Tavapäraselt põlved kipuvad rohkem valutama kui puusaliigesed peale endoproteesimist. Ja põlve endoproteesitud patsientidega on see valuravi pigem rohkem multimodaalsem kui on endoproteesitud patsientidel. Multimodaalsus all ma mõtlen seda, et seal peab olema nii medikamentoosne ravi kui ka füüsikaline valuravi ja erinevate meetodite kasutamine. Samas peab vältima selliste preparaatide, valupreparaatide tarvitamist, mis põhjustavad patsiendil uimasust, halba enesetunnet, iiveldust, sest need on jällegi tegurid, mis suurendavad tüsistuste riski, kukkumise riski ja see, et, et patsient, näiteks kui tal on suur iiveldus, ta ei soovi liikuda sellel hetkel üldse. Valuravis peab ravimeid manustama piisavalt. See tähendab, et valu peab olema ohjatud ja rahuoleku valu võiks olla vastskaala järgi kuskil 3 punkti juures. Ja koormusvalu no selline 3, 4, 5 punkti. See tähendab seda, et meie peaksime pidevalt seda valu monitoorima visuaalanalogskaala alusel ja tegema jooksvaid korrektuure. Valu peab olema ohjatud, ilma selleta ei saa, aga see peab olema nii minimaalne, et ei tekiks kõrvaltoimeid. See tähendab seda nii palju kui vaja ja nii vähe kui võimalik. Ja eelistatakse siis tegelikult suukaudseid ravimeid. Kui patsient viibib veel ortopeedia osakonnas ja seal osakonnas loomulikult on nii kirurgid kui ka anestesioloogid, siis võib rakendada ka epiduraalanalgeesiat, kas patsiendi enda pool kontrollitavat, võib seda epiduraalanalgeesiat kombineerida siis perifeerse närviblokaadina, kas üksiksüstetena või siis ka püsikateetrina. Ja on leitud, et nii femoraalnärviblokaad kui ka siis aduktorite kanalite blokaad on võrdse mõjuga valu leevendamisele kui ka samamoodi kui epiduraalanalgeesia, aga tal on vähem kõrvaltoimeid ja aduktorite kanali püsikateetri puhul on ka see hea asi, et ta ei mõjuta väga reie nelipea lihase jõudu. Aga reie nelipea lihas on hästi oluline selle jaoks, et, et patsient hakkaks kõndima. Kui see lihas on nõrk, siis ei toimu meil põlve stabilisatsiooni ja kõnnikindlus puudub. Ja põhimõtteliselt on proovitud ka periartikulaarset süste ravi selliste lokaalse infiltratsioon analgeesiana. Selles osas on praegu veel küsimused õhus, kas ta on piisavalt õhus ja kas sealt ei tule rohkem neid komplikatsioone, nii et, et see on veel edasiste uuringute küsimus. Meie taastusravis kasutame siis seda klassikalist valutreppi, ehk siis vähese valu puhul paratsetamool, gramm korda 3. Mõnikord on puusa endoproteesitud patsientidel valu minimaalne või isegi on üksik juhtum, kel täiesti ütlevad, mul ei valuta.
et noh, siis paratsetamool grammi jääb ka paljuks, et vastavalt sellele siis ongi kas ainult 500 grammi korda üks või kaks või ainult vastavalt sel hetkel, kui see valu tekib. Kui aga see on mõõdukas valu, siis paratsetamoolile võib lisada kas COX-2 inhibiitorit või mõnda mittesteroidilise põletiku vastast preparaati ja tugevama valu korral ka veel tramadooli. Mina isiklikult eelistan seda tramadooli rohkem õhtupoole jätta ööseks, sellepärast jällegi nende kõrvaltoimete tõttu, et kui tekib selline peauimasus, et vähendada kukkumisriski. Ja siis see tramadool on natukene pikema toimega, kui paratsetamool, et ta katab ka ilusti selle öö ära. Ja adjuvantsest valuravist me teame hästi, et pregabaliini ja tuloksetiini põhimõtteliselt rakendatakse kroonilise valuravis või polüneuropaatilise valuravis, aga on uuritud, et kas nendest võiks abi olla ka postoperatiivse valu leevendamisel. Ja tegelikult on leitud, et ei pregabaliin ega tuloksetiin tegelikult ei lisanud sellist olulist valu leevendavat efekti. Tuloksetiinil leiti küll, et võib-olla natukene väheneb siis opioidide kasutamise annus. Taastusravi spetsialistidena meie rakendame ka füüsikalist ravi ja üks nendest on elektriravi, mis väga edukalt tegelikult leevendab postoperatiivset valu, võib siis rakendada nii tentsi kui ka amplipulsi kui ka treebertit, kõik impulsravi meetodid on siin sobilikud kasutada. Ja mis amplipulsi puhul on veel nagu üks boonus, et tal on ka lihas jõudu tugevda toime, nii et näiteks kui on sellise reie piirkonna valu plus reie nelipea lihase nõrkusega, siis amplipuls annab siin kaks kärbest ühe hoobiga. Nii et seda võib täiesti edukalt kasutada. Ja külma ravi on loomulikult ka postoperatiivses ravis üks oluline komponent ja uuringud on samamoodi ka näidanud, et esimestel postoperatiivsetel päevadel leevendab külma ravi 1-2 punkti vastskaalal, mis on tegelikult päris tõhus. Meie ei piirdu ainult selle esimeste 3-4 päevaga, vaid rakendame seda külmaravi ka hilisemas perioodis, et ka teisele ja kolmandale neljandal kuul, näiteks kui patsient tuleb selliselt suhteliselt tõhusalt füsioteraapialt, lihas maht on suurenenud verevoolu tõttu, siis selle füsioteraapia järgse sellise turse vähendamiseks on väga edukalt saame kasutada siis külma ravi. Nii, ja nagu ma juba korra mainisin, et see varajane mobiliseerimine on tegelikult A ja O. Uuringud on näidanud, et varajane mobiliseerimine esimese ööpäeva jooksul peale puusa või põlve endoproteesimist lühendab haiglaravil viibimist peaaegu 2 päeva. Ja kui on patsient vähem haiglas, siis loomulikult vähenevad ka tervisekulud. Ja samas uuringud näitavad, et selline varajane mobiliseerimine ei suurendanud tüsistuste riski, ei olnud kukkumisi, ei olnud haavaprobleeme suuremaid ja vastupidi, et kui see füsioteraapia hilistub, siis tegelikult ravikulud suurenevad. Nii et esimese ööpäeva jooksul üritada patsiendi enesetundele vastavalt ta jalule panna on eesmärk, mille poole peab püüdlema. Lihaste düsfunktsioon on nüüd see kõige olulisem temaatika, millega me tegeleme, et patsient saaks kõndima lonkamata. Me teame, et COX- ja konartroosi haigetel on selles piirkonnas olevate lihaste jõud väiksem kui vastaspoolel ja puusa COX-artroosi kohral on siis muidugi vaagnalihaste ja reie nelipea lihase jõud langus ja põlve artroosi korral on siis nii eesmise kui ka tagumise reierühma lihaste nõrkus. Ja on ka ära näidatud seda, et kui on tegemist ühepoolse koksartroosiga, siis tegelikult on mõlemapoolselt vaagnalihased nõrgenenud võrreldes siis
terve indiviidiga. Ja nagu ma mainisin, et miks me alustame nagu nullist peale, kui see endoproteesimisoperatsioon on tehtud, on just nimelt see, et kui operatsioon on tehtud, siis lihaste jõud langeb tegelikult veelgi. Puusaliigese endoproteesimisel paaril esimesel nädalal jala lihaste jõud langeb, eriti siis nii puusa abduktorite kui ka puusa fleksorite osas, aga ajutiselt langeb ka põlve sirutajate jõud. Ja see on nüüd see moment, miks nad ei saa korralikult jalale toetuda ja oma keharaskust jala peal kanda ja tekib lonkav kõnnak. Ja see lihase jõud kahjuks taastub aeglaselt. Ei ole sellist imenippi, mis paneks nad kahe kuu pärast ilusasti kõndima. Lihasjõud on ka veel 6 kuud peale operatsiooni madalam. Ta on küll saavutanud sellise taseme, veidi isegi parema taseme kui preoperatiivselt, kui ta on veel kaugel sellest, et olla normaalne. Ja uuringute põhjal võib ka väita, et ka 1 kuni 2 aastat peale lõikust on selle poole lihased nõrgemad, kus pool on siis see endoproteesimine tehtud. Nii et kiiret paranemist kahjuks ei ole loota ja seetõttu peab selline füsioteraapiline käsitlus olema pikem kui nüüd see vahetu operatsiooni järgne periood. Ja mitte ainult siis selline üldine lihasjõu nõrkus on küsimuseks. Tegelikult sõltub ka, millised lihased konkreetsemalt on sellest probleemist haaratud, sõltub, millise kirurgilise lähenemisviisiga on tehtud puusaliigese endoproteesimine. Uuringute puhul on kenasti näidatud, et posteriorne lähenemine on vähem avaldab toimet nendele lihastele, mis vastutavad vaagna stabilisatsiooni eest. Ja see tähendab seda, et posteriorse lähenemisega endoproteesitud patsientidel kõnnifunktsioon taastub kiiremini. Samas kui lateraalse lähenemise puhul saavad kõige rohkem kannatada just puusa abduktorlihased, need, mis vastutavad vaagna stabilisatsiooni eest. Ja nendel patsientidel toimub siis see normaalse kõnnimustri saavutamine pikema aja jooksul. Ja eelis posteriorsel lähenemisviisil on nähtav kuni 2-3 kuud peale operatsiooni. See tähendab, et nemad lähevad kiiremini eest ära ja siis need anterolateraalse lähenemisega tehtud endoproteesitud patsientid tulevad siis kuskil 3. kuuks jõuavad samale tasemele kui posteriorsed. Nii, ja loomulikult, kui lihased on nõrgad, siis neid tuleb treenida. Ja siin siis me rakendamegi füsioteraapiat. On uuritud nii puusaliigese endoproteesimise järgselt füsioteraapia meetodeid kui ka põlve puhul. Ja kõik uuringud jõuavad ühte punkti. Ei ole ühtegi spetsiifilist harjutust või meetodit, mis oleks teistest üle. Noh, siin võib muidugi mõelda ja vaielda, et miks selliste tulemustele on jõutud, kuna see sõltub nii sellest tegijast, füsioterapeudist, milline on tema pagas harjutuste vara osas, milline on tema kogemus nende patsientidega, milliseid harjutusi ta konkreetselt rakendab, milliseid füsioterapeutilisi sekkumisi ta rakendab. See sõltub ka patsiendipoolsetest asjaoludest. See sõltub ka kirurgilistest asjaoludest. Nii et neid muutujaid on väga-väga palju ja seetõttu uuringute lõptulemused kõlavad alati ühtemoodi, et ei suudeta välja selekteerida ühte gruppi, mis oleks omavahel täiesti sarnased ja neid saaks võrrelda mingisuguse teise ravimeetoditega. Aga selline mass tulemus näitab ikkagi seda, et füsioteraapia on tulemuslik ja patsientide nii see
liigese võimsus, liikuvusulatus ja lihase võimsus paranevad ja nende kõnnivõime paraneb. Samas, need uuringud siiski näitavad väikest sellist küsimärki põlveendoproteesimise osas, põlveendoproteesimise järgses tehtavas füsioteraapias. Et kui puusaliigese piirkonna lihased paranevad kolmandaks, neljandaks kuuks päris hästi nende jõudlus ja patsiendid on päris rahul oma kõnnifunktsiooniga, siis põlve puhul see rahuolu oma kõnniga ja põlveliigese liikuvusega ei ole nii kõrge. Ja on mõeldud, et miks see võiks nagu nõndamoodi olla. Ja küsimus võib selles olla, et see reie nelipea lihas, mis ei taastu täielikult, mis peaks stabiliseerima seda põlveliigest, on natukene teistsuguste kiududega, kui on näiteks tuharalihas. Et seal on rohkem teise tüübi kiudusid ja nende taastootmine ja jõu taastamine on hoopis keerulisem. Ja see võib olla nagu põhjus, miks need põlveliigese endoproteesimise järgse patsiendid vajavad hoopis pikemaajaliselt taastusravi kui näiteks puusa omad. Põlveliikuvus ongi üks järgmine küsimus, mis kummitab vägagi paljusid patsiente peale liigese proteesimist. Põlveliigese oodatav liikuvusulatus endoproteesimise järgselt võiks olla kuskil seal 100-120 graadi vahel. 120 on nagu selles mõttes väga hea tulemus ja sellega oleme rahul. Maksimaalselt olema siiski näinud ka sellist 135 graadist, mis oli nagu väga-väga üllatav hea tulemus. Minimaalne liikuvus põlvest võiks olla 90 graadi painutust, sest see annab patsiendil oma igapäevase eluga enam vähem toime tulla. Ta ei saa küll sellisest kõrgelt astmelt sinna alla astuda, aga madalamate treppiastmetega tuleb ta siiski toime. Ja kui mõlemad põlveliigesed on endoproteesitud, siis vähemasti üks nendest põlvedest võiks painutuda 105 graadi. No siis on tema elu ka natukene mugavam. Ja mitte ainult see põlve painutuse ulatus ei ole tähtis, vaid ka põlve sirutus. Et kui põlve ei sirutu täielikult välja, siis kõnnimuster jääb häirituks. Jalg ei toetu kannale, vaid ta asetab täist allale ja siis meil ei lülitud tööle sellised biogeneetilised mehanismid ja see kõnd jääb ebaproduktiivseks. Millal siis mõelda regressiooni peale, kui põlv ei lähe ega lähe liikuma? Et võiks tegelikult suhteliselt varakult seda planeerima hakata, et kui ikkagi 4-6 nädala jooksul ei hakka see põlv rohkem kui 70 graadi painutuma, siis peaks ikkagi ühendust võtma ortopeediga ja mõtlema selle edasise taktika osas. Ja väga populaarne mingitel ajahetkedel on olnud siis passiivne liigutusravi, CPM-masinate kasutamine, et patsient siis operatsiooni järgselt selle jaoks, et põlve liikuvust parandada, pannakse siis sellise masina peale jalg tema mugavasti loeheb ja mõtleb oma mõtteid ja jalg teeb muud kui tööd. Aga nii minu selline praktiline kogemus, kui ka nüüd on uuringud seda näidanud, tegelikult tal ei ole väga suurt funktsiooni parandamise toimet, ega ka valule ei mõjuda mingil määral. Nii et tal ei ole sellist kliiniliselt efektiivset toimet, teda võib rakendada, kuid selleta saab ka edukalt hakkama. Nüüd sõltuvalt sellest, millist kinnitusmeetodit on kasutatud proteesimisel, sõltuvad ka koormuspiirangud. Et kui on rakendatud tsementeeritud endoproteesi, siis tegelikult on lubatud sellele jalale täiskoormusega toetumine.
Mitte tsementeeritud proteesi korral või kui on tehtud pehmete kudede plastikat, luuplastikat, on seal osteoporoosiga tegemist, siis peaks jalale ainult osalist koormust võimaldama. Aga sõltumata sellest, kas patsient tohib astuda täiskeha raskusega jalale või mitte, me siiski soovitame kõikidel kasutada abivahendeid peale operatsiooni. Ja kõnni abivahendit kasutatakse reegli järgi 3+3. 3 nädalat 2 küünarkarguga ja 3 nädalat 1 karguga. Aga siin on jällegi see arstikunsti küsimus, et kui ei ole lihasjõud taastunud piisavalt, et ei oleks lonkamist, siis me peame alati mõtlema, kas on õige aeg nendest karkudest loobuda või mitte. Või teha ikkagi piisavalt edasi trenni ja valmistada keha ja jalga ette selle jaoks, et kõnni koormus jaotuks ühtlaselt mõlemale keha poolele. Alati tuleb koormuse piirangul lähtuda kirurgi juhistest, aga ka konkreetsetest testimistest patsiendi peal. Nii et kui see kuldne reegel 3+3 kõikide patsientide peal ei toimi, siis jääb ainult kainelt mõelda ja vaadata, et millist abivahendit kui pika aja jooksul ta vajab. Nii, ja siin on siis mõned väikesed näited nüüd patsiendi liikumisest. Et siin on patsient siis, kellel on vasak põlv värskelt endoproteesitud. Ta on tulnud nädal aega peale operatsiooni meile osakonda, see on tema esimene kõndimine. Te näete, et ta seda vasakut jalga nii kannale ei pane, ta paneb täis tallale. Nii põlve fleksioon kõik on minimaalses ulatuses. Kuigi ta toetab kätele, siis te näete, et kargud seal värisevad, et tegelikult ega ta väga kindlalt ei kõnni. Nii, ja siin see sama patsient, näete, milline on kohe kõnni tempo, vasakut jalga ilusti paneb kannale, toimub ka päkka äratõuge ja põlve liikuvus on paranud. Ja näete, et ka hematoomid on hoopis heledamaks tõmbunud ja turse oluliselt langenud. Nii et see on siis 2 nädalaga on selline tulemus saavutatud ja sellega võib ta rõõmsalt koju minna ja oma igapäevaste toimetuste juurde minna. Nii, aga siin on siis üks puusa endoproteesitud patsient. Siin on nüüd näha, temal on siis 3 nädalat operatsioonist, proovime siin ühte küünarkarku. Tegelikult päris kena kõnnimuster. Nii. Ja siin on siis, kui ta ei kasuta ühte karku, näete, nii kui ta paremal jalal toetub, keha kaldub paremale. See näitab, et tegelikult nii tema vaagna abduktorid kui ka iliopsoas on veel nõrgad ja toimub lonkamine. Tema peab jätkama praegu ühe küünarkarku kasutamist. Ja kui on meil tegemist puusa proteesiga, siis tuleb järgida teatud ettevaatusabinõusid selle jaoks, et minimaliseerida luksatsiooni ohtu. Siin on jällegi oluline teada, millise kirurgilise lähenemisega on puusale lähenetud, kas on tehtud posterioorne, anterioorne, lateraalne lähenemine. Posterioorse lähenemise korral on loetakse, et see posterioorse luksatsiooni oht on nagu kõige kõrgem ja nende puhul siis on need ettevaatusabinõud eriti olulised järgida. See tähendab seda, et operatsiooni lõppedes peaks tema jalgade vahele asetama abduktsiooni padja, et ta ei liigutaks siis jalga üle keskjoone ja tutseeriks, ei roteeriks jalga sisse poole ja tuleb vältida siis puusa painutust üle 90 graadi. Kui on tehtud anterolateraalne lähenemine, siis ei ole see luksatsiooni oht kuigi suur. Ja seal ei ole need ettevaatusabinõud nii olulised. Kuigi me soovitame siiski seda üle 90 graadi puusa painutust mitte teha ja puusa sirutust mitte üle 30 graadi. Nii, siin on meil siis piltlikult mõned näited, et millised liigutused ei ole lubatud puusa endoproteesimise järgselt. Ja
Tegevusterapeut on nüüd siis see inimene, kes vestleb patsiendiga, nad koos räägivad läbi kõik need ohud, harjutavad läbi need liigutused, kuidas on tal võimalik sokki jalga panna, kuidas on asju esemeid maast üles võtta paremini, ilma et ta traumeeriks liigselt oma puusa. Ja kui nüüd uuriti anterolateraalse lähenemisega patsientide tegevusteraapilise tegevuse nii-öelda efektiivsust, siis seal tuldi tulemusele, et jah, seda luksatsiooni ohtu nendel tegelikkuses on väga-väga väike ja kõik need ettevaatusabinõud ei näi nendel mingisugust suurt olulist rolli mängivat. Aga me oleme natuke konservatiivsemad ja me ikkagi räägime. Vähemasti need esimesed 3-4 kuud peab patsient kinni pidama nendest ettevaatusabinõudest ja tavaliselt aasta hiljem on ka posterioorse lähenemisviisiga pandud endoproteesitud patsientidel suhteliselt suur julgus juba toimetada oluliste piiranguteta. Nii, mida siis öelda kokkuvõtteks, et preoperatiivset taastusravi me soovitame siis ainult teatud kontingendile patsientile, kellel on liiga suur ärevus, kes on füüsiliselt liiga nõrgad. Valuravi rakendada nii palju kui vaja, aga nii vähe kui võimalik. Ja füsioteraapia peab algama esimesel postoperatiivsel päeval. Ja peame arvestama sellega, et lihaste jõud taastub väga-väga aeglaselt. Me peame monitoorima lihaste jõudu pikema perioodi jooksul kui vahetu operatsiooni järgne periood aasta, 18 kuud. See tähendab seda, et võimalik, et taastusarstid peaksid aktiivselt tagasi kutsuma patsiendi, et seda funktsiooni hinnata ja anda patsiendile adekvaatseid soovitusi. Alternatiiv siis passiivsele liikuvusravile on velotreenažööri kasutamine. See annab palju paremat tulemust. Esiteks nii põlveliigese liikuvuse seisukoha pealt kui ka reie nelipealihase jõutaastamise seisukoha pealt, mida see CPM ei tee. Ja tsementkinnitusega proteesi korral on lubatud täiskoormus jalale, nii kui haige on selleks valmis. Ja anterolateraalse juurdepääsuga teostatud puusaproteesimise järgselt ei ole need ettevaatamusabinõude rakendamine nii oluline, kuid ikkagi sõnad võiksime peale lugeda. Tänan teid! Kas teil tekkis küsimusi? Ei tekkinud. Siis ma annan edasi sõna Eve Soobale, kes räägib meile artroosi taastusravist. Tere! Tere! Mina olen siis nüüd ankrumees. Ma pean vist tegema natukene kiiresti. Ma püüan nii kiiresti kui saab. Et panin siis provokatiivse pealkirja oma ettekandele sellepärast, et noh, passiivsed protseduurid ei ole ju moes ja on raviasutusi, kust on see passiivne ravipool üldsegi kaotatud, noh, nii-öelda ka meil siin meditsiinis ja samas milline treening siis on sobiv, et äkki üldse ei peaks sporti tegema ja sellest oleks küll artroosi puhul. Nüüd käsitlen siis raviprintsiipe natukene. Ma võtsin oma ettekannet koostades nagu sellise mõtte, et äkki ma toon kokku ravijuhised enamuse, mida siis artroosi puhul nemad arvavad, et oleks kergem meil orienteeruda. Ja natukene siis võib-olla sellest spaas poolest ka, see sportimine jääb nagu sinna kahe vahele ja sisse. Et väljakutse see on ju pikka aega kestev haigus, kus me kohe kirurgile patsienti ei saada, kus me peame seda patsienti nii-öelda
saatma tema haiguse teel. Ja mida aktiivsemalt me seda alguses teeme, seda edukamad oleme meie, patsient muidugi ka, tänu sellele, et meie teame, kuidas seda edukust nii-öelda realiseerida. Aga ravipüramid on iseenesest siis selline, kuigi see alumine osa võib-olla tundub nagu väiksem see baas, aga noh, kujutage ette, et see on kõrgem, laiem, kõige olulisem osa sellest on see, et me räägime, mis asi see artroos on, et patsiendil ei tekiks paanikat ja aktiviseerime teda hakkama saama selle haigusega pika aja jooksul. Ja noh, pikka mööda tilgutame nii-öelda, uuristame augukest teadmist patsienti, et see võib lõppeda kunagi ka kirurgiaga, aga see on pikalt ja kunagi hiljem, kui patsient on aktiivne, tubli ja nii-öelda selle ravimise sees ise aktiivne partner. Ja vastavalt siis läheb vaja ka taastusravi alguses füüsilise poole pealt, mitte nii spetsiifiliselt, aga siiski mida edasi seda rohkem individuaalsemalt, täpsemalt, võib-olla korrates, võib-olla lisades protseduure, järjest rohkem valuravi ja siis juba lõpus kirurgiat. Need on nüüd need juhendid. 2018 on tulemas American College of Rheumatology see ARK, mis on siin siis praegu mul kirjeldatud need suunised 2012. aastast. Ma lisasin siia ka selliseid asjalikumaid 2014. ja 2015. Cochrane'i ülevaateid põlve- ja puusaartroosi osas ja siis võrdlevalt harjutustest Cochrane'ist leidsin veel intensiivsuse kohta ühe päris hea artikli Regno 2015. Nüüd siis peamisest. Aktiivsus, siis ka meie taastusravis, aktiivsed protseduurid, ehk siis füsioteraapia ja tegevusteraapia ja siis füsioteraapia, kas siis vees, maal, grupis tehes, juhendatuna, see on siis see kõige peamine. Me kasutame passiivseid protseduure, aga passiivsed protseduur, ja need on soovitatud. Sooja ravi on juhendites number üks, kuigi te kuulsite ennem, kui on põletikuline komponent, siis soe võib vägestada. See mängureegel kehtib ka artroosi puhul. Siin tulebki mängu külm, et ühest küljest on külma vaja, teisest küljest on sooja vaja. Minu enda kogemus patsientide peal on selline, et Eesti patsient armastab pigem sooja, rääkides artroosist. Soome patsient on väga külmasõbralik ja nendel on külma raviga jääaugust talisuplemine, kui ravimeetod nii-öelda ära toodud auväärsel kohal. Et ma ei tea, kas meie artrootikud on rohkem külmakartlikud või mis, aga igal juhul meil on külmaravi võimalused ka täiesti olemas, nii lokaalse külma kui ka külmakambritena erinevates kohtades, mis on siis valuvaigistava toimena. Ja number üks, see nõustamine, et ärgem ignoreerigem neid lihtsaid asju, et see tundub, no mis see siis on, võta kaalus alla ja hakka liikuma. Kui palju liikuda, millist liikumist, mis moodi kaalus alla võtta. Näiteks OARSi annab sellise konkreetse juhise 5% kehakaalust langetada 24 nädala jooksul põlveartroosi korral. Punkt. Mida konkreetsemad olla, seda parem on. Kui söögist rääkida, kui ise ei tule toime, saatke kellegi juurde, kes nõustab, keda te usaldate, et patsient saaks interventsiooni. Ja kehakaalu langetamine on ka umbes esimene või teine rida, noh, mida soovitatakse siis patsientide puhul käsitleda. Tõsi on see, et number üks on kehakaalu probleemiga põlveartrootik ja number kaks on seljavaevustega ülekaaluline patsient ja number kolm siis alles võib-olla ennem veel labajalad ja siis alles puusaartroos. Ja noh, vajadusel kõik muu, üldistest treeningutest rääkides on tegija ka tai chi, noh, mida muude füüsiliste aktiivsuste puhul ma vaatasin, et ikkagi väga palju uuritakse ja ka väga palju ka soovitatud ja kommenteeritud. Artroosist rääkides siis pigem puusaartroosi korral on see soovitus nagu ravijuhenditesse jõudnud. Ja olete kuulnud vanemad kolleegid, et kirjutasime kunagi RKK. Mis see RKK on? Raviv kehakultuur.
See ei võrdu füsioteraapia, mis on taastusravi protseduur ja mida teevad siis kõrgema haridusega välja õppinud tublid spetsialistid. Kas seda vaja on? Võt, see on nüüd see sport. Kas seda vaja on? Mis te arvate? Kes tegeleb raviva kehakultuuriga? Tõstke käed. Kuidagi vähe käsi. Ma ei oodanudki. Tõstke käed, kes tegeleb aeroobse treeninguga, ehk siis sellise treeninga, kus pulss läheb kiiremaks. Noh, kõnnite kiiremini, aga regulaarselt. Tantsite regulaarselt. Ujute, jalgrattaga sõidate, suusatate, uisutate, kus on vaja, et kas tekib kerge soojenemine kehas või noh, pulss läheb kiiremaks. Ikka aeroobse treeninguga tegeled on. Lihase treeninguga. Tõstke käed, kes tegeleb lihase treeninguga. Vähem, et need olid need esimesed käetõstjad, et siin koha peal julgustan teid muutuma mitmekesisemaks, sellepärast artroos haarab väga paljusid inimesi, võimalik, et ka teid tulevikus, ennetav lihase treening ja lihaste nii-öelda taastootmine ja isegi arendamine tuleb kasuks selles mõttes, et lihased on liigeste ümber ja neid lihased ongi meil vaja, et need liigesed väga kiiresti üksteise vastu kuluma ei hakkaks ja kriginal kiusama ei hakkaks. Aga endale mulle tegi väga nalja see, ma ei saa siit praegu näidata, aga et kui te vaatate paremal üleval pilti rahvatantsust ja siis vaatate vasakul natukene madalamal pilti tai shiist, et mulle jääb mulje, et rahvatants on peaaegu nagu Eesti tai shi. Et tõsi, ta ei ole nii meditatiivne, seal on see vaimne pool juures ja ta ei ole nii venitav, aga et peale hooksat rahvatantsu, mis siis nii-öelda endorfiine meis vabastab, siis ärge unustage teha venitusi sinna lõppu, sest tai chis on väga mitu komponenti, mis pärast ilmselt on ta hästi tõhus nii-öelda ka soovitatuna ravi poole peal. Aga pilatesest palju ei ole räägitud, kuid siin all see pallika treenija tegelikult sellel pildil, kus ta on see naine külje peal ja palli alge vahel, seal on väga tugev tõsine treening nendele lihastele, mis on nii põlveliigestele kui puusaliigestele vajalik. Nii et ka pilates kui selge tõhusa kavaga ja efektiivselt lihaseid tugevdav treening kindlasti tuleb arvesse. Et noh, komponentid kõik on vajalikud, venitused seal juures, et kui on korralik treener, kes teeb gruppitreeningud, siis täiesti arvestatavad trennid. Ja et miks siis seda aeroobset läheb nagu rohkem vaja? Tegelikult eile siin insulti juures ma kuulasin ja muutusin nagu rahutuks sellepärast, mina sellesse ei usu 3 korda nädalas 30 minutit. Mina loen, et enamus soovitusi on 5 päeval nädalas kõikidele tervetele normaalkaalulistele mõõdukkoormuse puhul, siis 30 minutit minimaalselt ülekaaluliste puhul 60 minutit ja võib-olla isegi rohkem. Miks see aeroobne treening peab olema nagu sagedasem? Sellepärast, et kui on juba ülekaaluline, et siis ta ei pea nende intensiivse treeningu puhul sobivatele lühematele pautsidele nagu vastu ja kehad tahaks, südame veresoonkond tahaks siis nagu ühtlasemat nii-öelda tööshoidmist. Ja vaadake, kui palju riskifaktoreid saame mõjutada selle aeroobse treeninguga. Jooned on alla tõmmatud. Piisavalt, et vedeliku juurde ja metaboolset sündroomi mõjutades, kehakaalu mõjutades, liigese koormust läbi kehakaalu langemise vähendades, väga palju, mida me saame teha selle aeroobse treeninguga, küllab sellepärast ravijuhendites ongi soovitatuna, konkreetselt väga tõsiselt soovitatuna. Ja on leitud, et aeroobne treening, see üldine, mitte spetsiifiline, see sama käimine või jalgrattasõit või ujumine, vähendab valu artroosi korral ja seda ütlevad kõik ravijuhised. Samamoodi parandab funktsiooni, ehk siis noh, kui patsient ei saa teha põlvest painutust nii palju või ei jaksa tõsta jalga või on hakanud lonkama, siis tema funktsioon paraneb, et ta saab seda teha paremini. Ja isegi on viidanud Fransen Kohreni kokkuvõttes, et aeroobne treening võib olla valude vähendamisel ja funktsiooni parandamisel võrdse efektiga anxietyga. Nii et noh, tõhus. Igal juhul tõhus. Ja lihaste tugevdamine, kas siis eraldi või koos, käib siis sinna juurde. Oih, nüüd ma tegin apsaka. Kas ma võin ise kuskile vajutada? Vabandust.
Nii, mis on nende mittespetsiifiliste treeningute juures nagu paha või noh, nõrk koht? Ja ma ei ütle ainult, et mittespetsiifiliste puhul. Mõnikord ka füsioteraapias juhtub seda, et patsient sai trenni ja järgmine päev, veel teise päeva õhtul, tal on valus. Ei peaks olema artroosi korral pärast treeninguid ka füsioteraapias või grupitreeningus üle 24 tunni valu, siis on midagi valesti. Kas üle tehtud, liiga palju tehtud, vale harjutus, sobimatud asjad. Ja siin ma lihtsalt tõin mõned näited, et ka tai chi puhul suur põlvepainutus või seljast ülemäärane painutus, kui on ei ole väga tugev selg, see võib olla vägagi ohtlik ja noh, ütleme joogaharjutustes jalad üle pea, kui on osteoporootik, siis võib saada seal murru, et noh, peab teadma, mis sobib, mis ei sobi, muidu isenesest kõik treeningud on head. Põlveartroosi korral toonitan, et ülemäärane painutus ja põlve peal olemine suures painutuses ja üldse põlve peal olemine ilma tugedeta ei ole soovitav, absoluutselt ei ole soovitatav. Nii et noh, aiandus huvilistele me anname, meie tegevusterapeut annab nõuandeid, kuidas teha, et seda põlve mitte ei kiusa ja et see põlv rohkem valutama ei hakka seal suviles. Ja kas nad peavad olema siis need, üldse need harjutused spetsiifilised, et võib-olla see gruppitrenn ja pilates ja tai chi ja et kas on siis üldse vaja? No tegelikult ikkagi on leitud, et see ravi peab olema individualiseeritud ja sellest räägivad kõik juhised ja see lähtub haigusest, aga lähtub ka konkreetselt patsiendist, kellel on oma lihaste, ühtede lihaste ülepinge, teiste lihaste võib-olla väike nõrkus või tugev nõrkus ja võib-olla on veel mingi rühiprobleem või kaasuvad asjad, et selles mõttes seda ei saa teha nii, et kõigile paber kätte ja hakake harjutama, see peab olema toimuma füsioteraapias. Ja füsioteraapia nii vees kui maal on efektiivne. Vees võib-olla valutavate liigestega on kergem liigutada ja taastusravis meil on vesibasseinides kuskil 28-32 kraadi. Seal patsiendid üsna tõhusalt saavad parema hoo sisse, aga noh, muidugi ilma maapealse füsioteraapiata me nagu ei tööta selles mõttes, et me ikkagi õpetame neile maapeal ka harjutus ja hindame nende võimekust alguses ja pärast. Nüüd tegevusteraapia on siis selline valdkond, kus tegeldakse kätega ja abivahenditega ja antakse asendite osas nõu, aga käteharjutused on ka väga olulised ja annavad efekti kätevaevuste ja valude vähendamisel. Ja ajast rääkides, no 5 korda võimlemist, et kas see piisaks, kui füsioterapeuti juures käia 5 korda, et ise teen. Jah. Kui inimene on tubli ja füsioterapeut on väga aktiivne ja teatud ajagraafikuga teda hindab, võib-olla see õnnestubki. Uuringud aga, tähendab ravijuhendites ja Cochrane'is ütlevad, et tegelikult valuvaigistava ja funktsiooni parandava efekti saavutamiseks oleks vaja 12 füsioteraapiasessiooni põlveartroosi korral, et saada seda head, õiget, tõhusat tulemust. Ja kui tahaks pikka tulemust puusaartroosi korral, siis peaks üks 4 nädalat ja rohkem võib-olla treenima, siis võib see efekt isegi 1,5 aastat püsida. Et 1-2 korda jääb natuke pinnapealseks see treenimine. Ja veest siis ma juba rääkisin, seal on ka kerge liigutada, ainus asi, et vanemad inimesed, et seal võib olla libe need basseini põrandad, et seal tuleb kindlasti rahulikult, tasalikult, ettevaatlikult liikuda ja kõiki sellepärast me basseini panna ka ei saa. Nüüd füsioterapeutiga, kas individuaalselt või äkki üldse taastusravis on ka grupitreeningud või siis hoopiski see leht ja koju. Et noh, näete, siin on ühed harjutused antud põlvele. Et tegelikult on leitud ja ravijuhised, üks ravijuhistest vähemalt soovitab, et füsioteraapia peaks olema ikka individuaalne, vähemalt esimestel interventsioonidel ja siis, kui haige seisund muutub ja see on efektiivsem kui tehes harjutusi grupis või kodus. Aga põlveartroosi korral see on üsna teostatav, et kui esimesed interventsioonid on tehtud, et siis võivad patsiendid küll grupis käia ja noh, teatud puhul ka seljahaiged. Kätele.
Samamoodi harjutused, ortoosidest me täna ortopeedi ettekandes kuulsime, see esimene pöidla põhiliiges just eriti on ära mainitud lahaste poolest, toetavate lahastena nendes ravijuhistes ja see keskmine lahas ongi tegevust, meie maja tegevusterapeudi poolt ise tehtud, nii et tegevusterapeudid tegelevadki käevõimlemise, nende ortooside ja ka teevad ise lahased. Et see valdkond tegevusterapeut on meil vähe, aga tegelikult see areneb ja väga jõudsalt areneb, et tegevusterapeutid on meil Eestis ka, need on vähe, aga nad on väga tublid ja hoolsad. Siin on mõned näited lihtsalt abivahenditest, et kui käte jõud on langenud ja kui ei saa, siis näiteks purgile peale panna kummikate ja purk panna ise kummi aluse peale ja siis on seda purki kergem keerata või näiteks see juustunuga, et hoopis teises asendis, et kui mul on ranne haige, et ma ei tee selliseid liigutusi, vaid ma teen saagivaid liigutusi. Et seda kõik võt selliseid pisikesi tippe, sellised soovitusi tippse saab meie spetsialistide käest. Ja võib-olla see on ka see põhjus, et noh, kui me sessioon hakkas, siis oli, et noh, füsioteraapia. Ma olen saanud saatekirja füsioterapeutile. Perearst saab nüüd ise suunata füsioterapeutile, et esimesed harjutused või peale luu murdu, noh, mingi treenimine, kui see on lihtne asi, jah, kohe, otse, ei ole vajagi taastusarstile, aga kui on soov saada tõsisemad interventsiooni, võt siis peaks olema läbi taastusarsti. Ja mina tean, keda ma saadan tegevusterapeutile, keda ma ei saada tegevusterapeutile. Ja veel kord ütlen televiisorist, vähemalt sellel aastal kaks korda olen kuulnud, et taastusravi on kallis. Visiidimaks on meie majas 5 eurot, saatekirja on vajalik, järjekord on, aga füsioteraapiat kompenseerib haigekassa ja tegevusteraapiat samamoodi. Kust see tulnud on? Ilmselt sellest, et defitsiit on ja järjekorrad on ja nooremad ei kannata ära ja lähevad erasse lihtsalt. Siin on nüüd ortoosidest ja tallatugedest. Kasutada siis, kui teisiti ei saa, ravijuhised vaidlevad, mõned ütlevad jaa, mõned ütlevad ei. Ortopeedide Ameerika organisatsioon ütleb, et ei ole tõestatud efektiivsus, aga nende juhis on ka vana, võib-olla tuleb uus ja ütleb, et siiski kasutada, sest pöidla ortoos noh, tegelikult on juhistes uuemates ka sees, nii et elame näeme. Kui valu on, siis nad ilmselt võtavad ära seda, vähendavad seda koormust ja siin see siis teie poolt parem vasakpoolne pilt, seal on näha nagu, kuidas pesvalgust saab ära kompenseerida tallatoega, et üppeliiges on otse. Et noh, on juhte, kus tegelikult sellest on ikkagi palju abi ja et ma ei saa öelda, et taastusarstid neid vahendeid ei kasuta. Ikka kasutame, kui on vaja. Nüüd see spa. Kuidas te suhtute siis nendesse passiivsetesse protseduuridesse? Kas te tõstke käsi, kellel on mingisugust positiivset kogemust külmaravist? Et lokaalne külm, külmakeel ei koit paistes liigesele, valutavale liigesele. Olete proovinud? Või turses? Muidugi. Sobib. Olete proovinud artrootilistele käteliigestele parafiini? Keegi on proovinud. Nii, midagi veel. Kellel on kogemust ultraheliga, ei ole küll väga evidence-based, aga siiski uuringud jätkuvad. Kellel on kogemust laseriga? Et noh, me siiski kasutame, et selles mõttes meil on Eestis väga palju spaasid, kus on näiteks Värskas, ma tean, 100% on võimalik tellida füsioteraapia teenust, korraliku füsioterapeutiga võimlemist samal ajal, kui neid, seal neid teisi protseduure võtta. Seal on soojabasseini vesi, seal on vesivõimlemised iseenesest paketises ja mõned protseduured. Et mina küll annan patsientidele tihti peale kava kaasa, et mida sa võiksid teha ja mida sa ära tee. Kui on eakas inimene, tal on nendel protseduuridel on kõrvaltoimeid, näiteks parafiin võib tõsta vererõhku, kui see on kontrollimata vererõhk, siis ta ei sobi võib-olla, kasvajad ja südamepuudulikus ja nii edasi ja nii edasi, et me peame vaatama ja valima. Aga noh, kõige rohkem jah, külma ja sooja ravi on tegelikult juhendites räägitud ja siis noh, doktor Nikitina Jürgens tõi siin amplipulsi kui sellise ühe impuls valu ravi liigi elektriravidest. TENS on selline lihtsam ja võib-olla rohkem mainitud kirjanduses. Miks? Sellepärast see on pisike portatiivne aparaat. Selle saab tervise abist rentida või selle saab osta ja endale koju osta. Kui vastunäidustusi ei ole, siis on lihtsalt valu vahendav
üks aparaatne protseduur. Kui patsiendil on selline probleem, et ta vajab valuravi ja sellest pole ikka küll, no võib-olla prooviks siis midagi veel. Et TENS on nagu ravijuhendis nagu ära mainitud. Aga uued aparaadid tulevad peale, magnetravil on uued ja tugevamad, noh võimsamad, siis laser on, high intensity laser on juba Eestiski kasutusel, et selles mõttes need vanemad uuringud on, evidents puudub ka sellepärast, et protokollid ei ole olnud piisavalt head ja neid enam keegi uurima, noh nagu tõsisemalt suurt ei hakka. Manuaalteraapia koos füsioteraapiaga on soovitatud puusartroosi patsientidele, et see võib olla tõhus kui vaja, kui teisiti ei saa. Ja samamoodi näiteks American College of Sports Medicine ei välista nõelravi valu leevendamiseks ja Oarsi ütleb, et noh, kui on ikka väga palju haiged liigesed, et võib-olla pange siis inimene sooja vanni. Nii et nad soovitavad, mitte kõik ühel meelel, mitte kõik samamoodi, hoiame silmad lahti, vaatame edasi, see on see individuaalne lähenemine, et kui teil on kogemus, te saate neid asju kasutada, kui te ei tea täpselt, võt selleks on taastusarst, kes võib anda nende asjade suhtes nõu. Ja ütlekski siis nii, et kasutage. Kui ei tea, suhtleme siin vaheajal, et küsimustele aega ei jää, aga taastusravi kasutamine näitab ravikvaliteeti, näitab teie ravikvaliteeti, et kui te lähete lõpuni väga paljude haiguste puhul, ülekaalu, artroosi, insuldi, kopsupõletiku järgse seisundi ravimisel, kus patsient on jäänud nõrgaks ja nii edasi ja nii edasi. Ja vananeva elanikkonna hulk suureneb, seega meie patsientid hulk kasvab ja noh, sisust rääkides siis peamine on see aktiivne taastusravi. Et ärgem ignoreerigem eakaid. Eakad tänapäeval meil siin Eesti ühiskonnas ei ole mingid kribud, õnnetud pensionärid, vaid need on powerful jõud, nad vananevad edukalt. Mina olen keskealine juba ammu, me vananeme edukalt, ärge loodke, et me lepime lihtsaga, noored arstid, ärge loodke, jõudu teile. Suur tänu, Eve. Kas kellegil on Evele küsimusi? Tere, Leev Allikivi, Eesti perearstide selts. Mul ei ole küsimust, aga mul on lihtsalt väike kommentaar, et see teraapiafond on niivõrd õblukene, et ma nagu väga ei arvestaks sellega. Palun tõesti inimlikult saage meist aru, et sellest tegelikult jätkub meil ühes kuus seitsme patsiendi jaoks ja me seitsme seansi jaoks ja me sheerime seda logopeedide ja kliiniliste psühholoogidega, et palun ärge minge siit välja sõnumiga, et küll perearst saadab teid füsioteraapiaks. Palun. See tahaks koostööd Eesti meditsiini maastikus. Kui te vaataksite kunagi neid ravirahasid, mida haigekassa eraldab taastusravile ja neid rahasid, mida ta eraldab reumatoloogiale, ortopeediale ja perearstidele, siis te saate aru, miks me ootame koostööd, et seda tuleks nagu arvutada sedasi. Mitu proteesi, 3000 proteesi, kõigile on ette nähtud statsionaarne taastusravi. Ja nad ei parane kolme nädalaga, vaid nad paranevad mitme kuuga anneli. Kolme kuuga, see tähendab, nad vajavad ka ambulatoorset ravi. Kui see nüüd välja arvutada, mis see summa on, siis pärast seda see patsient ei võta puuet ja ühiskonnale see on kasuks. Aga kui me ravime neid poolikult, olt täpselt perearstil on ükskord panna võimlema ja musta perhis on töötaval taastusarstil panna ka raha, selline ravijuht on, et ükskord saab võimlema panna, siis me ei jõua kuskile. See tahab seda koostööd ja noh, neid jätkuvaid arutelusid, et taastusravile tuleks eraldada rohkem raha sellepärast, et meil on vananev elanikkond. Et sellest tuleb aru saada. Need insuldid, sinna läheb alguses raha, aga see raha läheb kasulikult ja artroosi puhul see läheb väga kasulikult sellepärast, et need inimesed käivad tööl ja pärast proteesimist ka nad lähevad tööle tagasi, pärast traumasid inimesed lähevad tööle tagasi. See tasub ära, kui inimesed jõuavad õigel ajal. Nii, aitäh. Selle innustava
kõnega me siis ka oma sessiooni täna lõpetame. Edu teile!